Die Muttersprooch vun Karl Räder. Die Mundart hot ehr eegne Gsetze. Wer die net kennt un Mundart schreiwe will, wer Hochdeitsch denkt un dut bloß iwwersetze, der schreibt en Mischmasch un schweigt liewer still. Wer net in Mundart fiele kann un denke, schlicht wie de Bauer in seim Heimatort, wer sich erscht kinschtlich muss in se versenke, treibt mit de Mundart Akrobatesport. E fremdi Sprooch kannscht lerne ohne Gackse. In Pälzer Mundart muscht gebore sei. Du muscht dich mit re fiele wie verwachse, wie mit dem Westrich, Nordpalz, Saar un Rhei. De Dialekt werd in de Stadt verbaschtert, die Großstadtluft verzehrt en no un no. Stadtpälzisch klingt verwässert un verblaschtert. Draus uf'm Land lebt noch die Muttersprooch. Ja, Heimatsprooch un Heimatland, die bleiwen fer ewig 's Fundament vun Volk un Staat. Wer die sich losst aus Blut un Herz vertreiwe, der dut em wirklich leed, fer den is es schad.